I'm tracking to the fifth episode of Only Friends Raymond, and yeah, last episode was kind of crazy. We got to see a bit of Arnold's feelings, even though he's not really sure about it. Me, he needs some time to explore it, but he didn't want Boston to get to. And Joe wasn't really like pulling off, so I don't know. We could have gotten a threesome, honestly. And yeah, as for Jack and Dean, they are kind of dating already, I'll say. I don't know if there's going to be an issue because if I can remember correctly, Ruff is going to be friends with Boston, which is insane if they collaborate or something to get rid of Arnold and Dean. And as for Rome, I really like Rome. I don't know if he's gonna suffer because of Ravi, if he's going to start forgetting about Jack. That will be interesting. But also we're seeing that he's very like self-conscious and his mom is kind of pushing him to follow her path sort of and not really listening to what he has to do. Or maybe he feels like he only gets these opportunities because the moms gets him this. So yeah. Let's see the episode. Let's see what's going to happen. So let's get into it. Super objective. Hmm. Oh, okay. Another slow mo leaving the Boston's place. Ooh. Yeah, Thomas have, like a mix of feelings. Don't know what to deal with this, maybe. And also Arnold, is he going to make it clear? Yeah, it's been a night, I'll say. งั้นกูไปก่อนนะ Just like that, we're not going to talk about it. เข้าไปคุยกันข้างในแป๊บนึงได้ปะ Yeah. At least, if he's not sure, he should say it to Tua like, hey, I need some time to figure it. 'Cause after that kiss, no wonder he's like, well, do you like me? Do you not like me? Maybe also he doesn't know how to deal with this or because he explained นี่ it มึงยังเมา before. อยู่ปะ I don't think he was drunk. สั่งตั้ง What? แต่ก่อนออกมาแล้วมึง Oh, was it because of the alcohol that he decided to kiss him or because of Boston's provocation? แล้ว ที่มึงยอมไปถ่ายแบบให้บอสตันน่ะเพราะว่ามึงไม่อยากให้มันมายุ่งกับกูหรอก Mm. I appreciate that, like he wanted to protect Tua, even if as a friend. แค่นั้น กูแค่ไม่ชอบให้คนมาทำอะไรไม่ดีกับมึงอะ แล้วที่มึงจูบกับกู I อะ get. Yeah. Yeah. ผมไม่อยากให้บอสตันยุ่งด้วยใช่ปะ Mm. I get it. Like you don't want to get your hopes up. โอ้มึงจำคืนนั้นได้ปะที่ปาร์ตี้ที่เราจูบกันอะ Yeah. กูโกหกมึง Ooh. Now he's confessing กูไม่ได้ though. แย่หรือว่าช่วยมึงซ้อมละครกูแค่อยากรู้ว่ามึงคิดยังไงกับกูอะ Honestly, yeah, we should have put it on the table. Let's be honest with each other. I think he's also afraid of, as he mentioned before, like if you break up with someone and you're not friends, like it's กูว่า okay, ให้ you คำ can ตอบ move มึงไม่ได้ on. เหมือนกันเว้ย Ooh. เพราะกูก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่กูรู้สึกกับมึงเนี่ยมันคืออะไรอะ Okay, that's valid. Maybe give him some time. I don't know. แต่กูชอบมึงนะอาโน Ooh. มึงรู้แบบนี้แล้วมึงเกลียดกูปะ No, he doesn't hate you, but I think he doesn't know how to deal with it. Or I don't know if he has been with a guy before. Oh, not us trying for the second kiss. Oh, okay. It's happening. He's not kissing back though.
Okay. Oh! Oh! We're moving fast. I guess that's a way to figure. Should I be เดี๋ยว here มึงมา though? ค่อยคิดไปแล้วกันนะ Oh, ว่ามึงรู้สึกยังไงกับกู okay. He's giving him time though, but he touched him already. Oh! Damn. The song though. Oh, we're going for it, okay? Going through my head like a jet plane, going with the lights on. Damn. Started with a fight tonight. We're not wasting time. See me in the car, going right to your door. 5 minutes. Let's hope Dean doesn't come in this moment. Oh, girl. Should I be here? Bottoms up. We went fast. We move fast. Damn, I didn't expect us to jump right into. Did he disappear? Oh, he left his jacket. Insane. I thought, like after him touching him, I was like, okay, he's going to give him some time, but well, we have to figure it. God, I don't know, is he going to like distance himself or act awkward? Girl, I really like this couple. I can't. They better don't ruin it for me. Because I'm all for ARNOLDTUA. I love the jacket with him though. Ooh. No wonder he's happy though. I don't blame him for him. Boston, can you just go back to the US, whatever you were living? No, Romeo and Romeo. โปรเจกต์น่าสนใจดีนะ He's นั่น like ใช่ an น้องอา investor. โนใช่ไหมพี่เห็นเขาใน TikTok บ่อยๆเขาเต้น Oh, น่ารักเนาะคนฟอล not เขา her เยอะด้วย knowing him. ใช่ครับ ใช่ใช่ เฮ้ยนั่นใช่น้องราฟฟี่ลูกชายคุณนันชลีหรือเปล่าอ่ะ อ้าวพี่รู้จัก Oh ด้วยเหรอครับ no. อืม This is นาง where เอก this is ตลอด come. การของพี่เลย วันก่อนอ่ะ พี่เพิ่งเห็นเขาไปออกรายการกับแม่เขาน่ารักน่ารัก Mm-hmm. ละครคณะเราปีนี้นะครับ มีแต่ดาวรุ่งทั้งนั้นเลยครับ มีแต่คนเก่งๆ เข้ามาอยู่ในโปรเจกต์ของเราทั้งหมดเลยครับพี่ น่าสนใจนะ ดาราอย่างเงี้ยน่าจะเป็นแมกเนตให้กับสินค้าดีๆได้ Damn. เลย It's ล่ะ really us pulling the Nepo นักแสดง baby ครับ card. Even though he doesn't want to. Ooh. เอ่อ Ooh. ผมหวังว่า Yeah, บริษัท like พี่ยุ้ย they're จะสน actors ใจ and ให้การ I สนับ love สนุน that ละครของ he's ม kind หา of ลัยนะครับ like ถ้ามีอะไรตรงไหนที่ไม่โอเค บอกผมได้เลยนะครับ make her respect what they are doing, sort of. Like not แล้ว only ทำไมถึ because งไม่ they ลอง are เอา huge ลู on กดา social ราดัง media. มาเป็นบทนำอ่ะเขามี Because ชื่อ it's เสียง based on มา the กขนาด acting. เนี้ยพี่ว่านะน่าจะมีแบรนด์อื่นอยากจะเข้า Girl, มา it's สปอน based on the เยอะเลยนะ acting. If they choose him because they prefer ละคร Dean. ของเรามีโปรเซสครับ นักแสดงปีนี้ทุกคนนะต้องผ่าน Mhm. การแคสหมด Exactly.คนที่ You ได้ tell เล่น them, น่ะ Jack. คือคนที่เหมาะสมกับบทมากที่สุดครับ Mm-hmm. It's not based on popularity. เล่นดีแต่มันไม่มีคนดูอ่ะ พี่ก็ไม่รู้จะให้เงินไปทำไมเนาะ Damn. I guess she puts the money. I understand her perspective though, but it's insane. ทำไมพวกน้องไม่ลองเอาน้องราฟฟี่มาเล่นเป็นบทนำดูล่ะหึถ้าเผื่อว่าได้ Girl. คนที่มี follower มากๆ แล้วก็มีชื่อเสียงขนาดนี้มาเล่นนะ But is he even like famous พี่ก็ outside? ค่อยคุ้มหน่อย Well, maybe นะ because of the ที่จะ mom, สปอน I เซอร์ guess. โปรเจกต์เนี้ย We don't know if he's like in any social media like Arnold. Oof. He's gonna choose this and tell it to Dean. กูไม่เห็นด้วยว่ะ
ถ้า Yeah, พี่เขาคิดแบบเนี้ยเราหาสปอนเซอร์อื่นเถอะ ไอ้แจ๊ค I กูหามานาน understand. แล้วนะเว้ย He's trying to respect their jobs, not only because of Dean, กู I ว่า feel like. มันยังมีที่อื่นอีกอะที่เขาสนใจ มึง Mm. นี่ก็บริษัทสุดท้ายแล้วที่เขาสนใจละค And ร it's คณะเราอะ like มันยังมี it's เวลานะ crazy. เว้ย Like แจ๊ค it's the นี่ก็เหลื university อเว not ลาไม่เยอะนะ giving เว้ them ย money ถ้า or มึงคิดจะป anything. ฏิเส Like ธ why เขา do they have แล้วหาเงิน to? เข้าละครจากงาน Yeah. ศิลป์กำแพงที่เราจะจัดขึ้นอะนะ Oh, it's because มั like นก็ maybe it's หา not เงินได้ enough ไม่เยอะ money. ไหม I see. Okay, so that's why they are not relying only on university. กูรู้ว่ามันยากนะเว้ยกูก็ไม่ได้อยากให้มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นเหมือนกัน Girl. แต่กูในฐานะโปรดิวเซอร์อะไรที่แม่งยอมได้ก็ต้องยอมปะวะ แต่มันไม่แฟร์กับนักแสดงไงมึง Mm. มึงคิดดูดิว่ากูจะไปบอกดินว่าอะไร มึง And ก็ it's ต้อง the หาวิธี second คุ time ยกับ this มันวะ happening to Dean because we saw also in the auditions he did like last week, he was also rejected because of his following. So I guess like it's also kind of a reality check, seeing that น้องราฟเนี่ย maybe เขาก็ influencers แสดงอ or อก people who are like online will get opportunities that เขาไปเรียน actors การแสดง wouldn't. ไปเรียนร้องเพลงแล้วก็ไปเรียนดนตรีอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เล็กๆ Not เล even ย watching the แล้วน้อง interview. ราฟอะครับผมอนาคต A เนี่ยอยาก little จะเดิน rough. ตามรอยคุณแม่ สรุปช่วงนี้ไปช่วยแจ็คทำละครเวทีเหรอ เห็นแม่แจ็คเล่าให้พ่อฟัง ก็ช่วยทำซาวอะ แล้วไม่โฟกัสงานดีเจของตัวเองอะ ก็นี่ไง แล้วไปทำให้คนอื่นทำไม Do you want him ผม to ไม่ได้ help ทำให้คนอื่น his ผม stepbrother? ทำให้ตัวเอง This is weird. Why is it the stepfather like that? พ่ออย่ามา Like กดดั his น father, ได้ I ปะ guess. ไม่ได้กดดัน แต่ดูอย่างแจ็คมันทำอะไรก็ต้องทำให้สุด I mean, he's asking ก็ him อย่าทำ for ให้พ่อผิดหวัง help. แล้วกัน What is the dad's issue? I don't get it. Let him questioning why he's helping, but at the same time comparing him to Jack. It's insane. No wonder he doesn't like him. Oh, yeah. Oh, are we going to have like the talk? อ้าวไงมึง ไปคุยกับสปอนเซอร์มาเป็นไงบ้าง ได้มาสัก200,000ป่ะ Online making wonderful. I was reading the แล้ว history. เนี่ยทำไมมาซ้อมคนเดียวล่ะ มึงก็รู้ว่ากูเนี่ยไม่เก่งคิวบู กูก็เลยมาฝึกให้มันคล่องๆก่อนนะอีกอย่างหนึ่งเนี่ย กูก็อยากให้ละครที่มึงฝันเนี่ยออกมาเพอร์เฟกต์ที่สุด Damn, เนี่ย he's giving his best. กูบอกมึงแล้วไงว่ากูเนี่ยจะเป็นนิวดีนให้มึง I feel so bad. Hmm? Damn. How will you tell someone like? กูมีเรื่องสำคัญที่อยากจะบอก Hmm. It's not good, and it's not his fault. He, yeah. ไปคุยกับสปอนเซอร์มาแล้ว เขาบอกว่าอยากได้นักแสดงนำที่มียอด follower Insane. เยอะ Honestly, I feel like that's so เขาก็เลยให้ unfair. ลาฟี่มาเล่นเป็นตัวหลักเหมือนกับมึง แล้วไงอ่ะ มึงเห็นด้วยเหรอ คือกูไม่ได้เห็นด้วย แต่ถ้าไม่มีสปอนเซอร์อะแล้วความมันจะเกิดขึ้นได้ยังไง กูเลยคิด I ว่า mean, จะ he ให้มึงกับ didn't ลาฟี่ agree อะ to it. แบ่งรอบกันเล่น Oh, alternate. Okay, that's a มึง good พูดอะไรของมึง option วะ though. Like sharing กู the เนี่ยเป็นตัวนำมา character. ตลอดนะเว้ย Oof. แล้วมึงทำแบบเนี้ย กูจะไปต่างอะไรจากตัวสำรองหรือตัวแถมของมันวะไอ้แจ๊ค Damn. Also, ฮะ his กูไม่ like ได้ลด his บทมึง pride. แค่มีดับเบิลแคส Mm. Honestly, I think like that's the best มึง option. ที่เคยบอกว่าการแสดงเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด แล้วมึงปล่อยให้สปอนเซอร์ทำกับมึงแบบนี้เนี่ยนะไอ้แจ๊ค มึงคิดเฮี้ยอะไรของมึงอยู่วะฮะ กูไม่ได้อยากให้เป็นแบบนี้ Mm. ไอ้เฮี้ยเอ้ย Damn. ดินมึงใจเย็นก่อนดิ กู วะ ไม่เกณฑ์อะไรกับมึงทั้งนั้นแหละนี่กูถามมึงจริงๆนะ มันมีเฮี้ยอะไรดีกว่ากูบ้าง มันจะมีดีกว่ากูครับแม่แม่งเป็นดาราแค่นั้นแหละ Well, สิทธิ์ลูก well, ดา his ราชิบหายเลยเนอะ well, คน he เก่ง wasn't บนโลกใบนี้ bad, แม่งต้องยอมแพ้เพราะยอด but they follower หมด prefer เลยว่ะ Dean. Like in terms of acting, they prefer Dean over Ruffy. But now because of the mom, things are kind of messy. But I don't think like she like intervened. It was more like that ผมมองว่า sponsor ผมตัดสินใจ wanting him because of that. มันจะโอเคแล้วกัน Girl, I don't know what to tell you. Mano for la mancha. No, that mean half in Spanish.
Not him checking. อะไร กูว่าตัวจริงมึงก็หล่อเหมือนกันนะ ถึงเขาจะแต่งตัวเฮี้ยอะไรให้มึงก็ไม่รู้ Damn. ธรรมดาดีกว่าเยอะเลย Okay. That was sweet though. พูดอะไรของมึงเนี่ย เดี๋ยวสปอตไลท์เท่านั้นไง กูไปดูตอนรายการออนมาแล้วนะ หน้าคม ไหล่ก็กว้าง ผิวก็ดี Damn, he's doing all the touching. แต่กูว่ามึงไม่ค่อยขึ้นกล้องว่ะ ตัวจริงน่ารักกว่าเยอะเลย Ooh. Look at him looking อย่าใกล้ around. เกิน เดี๋ยวคนเข้าใจผิด Yeah, especially Jack. ว่าที่ดาราดังจะไปไหนเหรอ Ooh, ooh, ooh. It wasn't his fault this time though. It was that woman. ขนาดเขาแค่นักแสดงอย่างยุติธรรมไปแล้วเนี่ย แต่ทำไมวะ มึงเนี่ย I mean, you also didn't sleep ถึงมา with เอาบท Jack นั้นของกูไป though. ฮะ So I don't know about that. For once, he didn't do anything. Ooh, not in his face though. เนโปเบบี้แบบมึงเนี่ย ไม่ว่าจะยุคไหนนี่แม่งก็พิเวเลชชิบหายเลยเนาะ Not us doing งั้น this มึงเนี่ย in front of the ก็ช่วย people. เล่นให้มันดี เหมือนกับยอด follower ของมึงได้ปะ พูดเฮียอะไรของมึงเนี่ย ก็มึงมาแย่งบทกูไง บทอะไร บทโรมิโอของกูไง ฮะ มึงไม่รู้ He เหรอ didn't know. ฮะ Ooh. มึงทำมาเป็นไม่รู้เรื่องเหรอ Oh my god. Oh กู my. ตอนไหน Damn, people are coming. หยุดกูไม่พอไง กูไม่พอ ฟังกู ไอ้ดีมันมาโวยวายเฮียอะไรก็ไม่รู้อะบอกว่ากูไปขโมยบทมัน Indirectly, kind of, because of your mom. Reputation more than that. กูจะบอกกันมันเรื่องนี้พอดี ต่อจากเนี้ย กูจะให้มึงเป็นดับเบิลแคส I prefer the double cast. I feel like at least he's sharing the. We could say like this is our interpretation of the script, you know, or the play. เพราะว่า Oh, oh. Okay, กู we're acting ซื้อเบอร์เกอร์ normal. มาให้ คิดว่ามึงน่าจะยังไม่ได้กินอะไรอ่ะ thank you มึง Are we gonna talk about it? สรุป ที่มึงบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันน่ะมึงได้คำตอบยังไง Oh. ฮะ Oh no, he's คำตอบ gonna อะไร play วะ dumb. He's gonna play dumb. ก็เรื่องสถานะของเราไง Girl. Oh อ๋อ no, I'm อืม scared. ถ้าให้กูพูดตามตรงนะ กูยังให้คำตอบไม่ได้ว่ะ Why did we sleep Jawab together apa? though? Ah. He's gonna say that he's okay. ไม่หรอกมึง กูก็แค่อยากรู้ว่าจะอยู่แบบไหนอะ I don't ถ้าอ know. ยู่แบบ situationship แบบเนี้ย Oh กูไม่ได้ติดอะไร no, หรอก not a situationship though. Well, if he แต่ wants แค่ว่า that, มึงชัดเจนเมื่อไหร่อะมึงก็บอก mhm. กูนะ Okay, okay, that was อย่าให้ good. มันกลายเป็น situationship ก็พอแล้ว Hmm. He's been already in this spot because of Boston, so I don't know if Thank you, it's going Noe. to do him good or not. Also, it's understandable that he needs time to figure if okay he jing-jing ah. will want to move กูว่าเรา forward. สองคนน่ะก็เป็นแบบนี้ไปก่อนแล้วกัน Hmm. I guess he's mostly because he maybe doesn't want to label themselves yet. เฮ้ยตัวตัวเฮ้ย Damn, not on the floor. ไม่ต้องกินเลยอันนั้นน่ะ อ่ะ กินกับกูนี่แหละ I mean, he's too sweet when he does this, so I'm like, girl. I don't know if Toy's okay with this. I ถ้า hope ไม่มีกูอ not. ยู่สักคนมึงจะอยู่ได้ไหมเนี่ย Yeah. อยู่ได้ดิทำไมจะอยู่ไม่ได้ I hope everything goes well. It's okay, let's give him time. And if Toy's okay, I'm okay with too. Yeah. I feel like he kind of said that because he didn't want to make things awkward. Damn.
กลัวว่าถ้าข้ามเส้นขึ้นมาแล้วมันไม่เวิร์กอะ Girl, มอง you หน้าไม่ already ติด crossed ดิ the line. You already crossed the line by sleeping together. ได้แค่ไหนก็ So, โอเคแล้ว but he wants ถ้าได้ to. มากกว่านี้มันก็ชัดเจนกว่าไง Yeah. Oh my god. I knew it was too good to be true. But at least he made it clear, you know? I would talk about it. Ooh. Damn. For once, he didn't do anything. For once. ดีนมึงฟังกูหน่อยได้ไหมวะ I understand why he's mad though. ถ้าเป็นละครของกูเองอะกูไม่ปล่อยให้เป็นแบบนี้หรอก แต่เนี่ย But ไม่ because ใช่ they ไง need money. And we also saw หน้า that ที่กูตำแหน่ง how กูอะ it กูต้องดู happened ภาพรวม with, you know, like Tua and Boston getting in the play. He also said like แล้ว he ยังไง needed หึ Boston for this, even though he มึง did ทำได้ that ดี to กว่านี้ไม่ Tua ได้ and แล้ว they เหร are อ friends. ฮะ So มึงต่อรอง we're อะไรเขาไม่ได้เลยเหรอ seeing how things ฮะ are going. กูทำทุกอย่างแล้วเว้ย มึงอาจจะดูไปเลยก็ได้อะไม่เล่นเลยสักรอบ Maybe we should do like a crowdfunding. It'll be better. ดีนยังไงอะมึงก็เป็นนักแสดงเบอร์หนึ่งของกูนะเว้ย Yeah, well. Oh, not him, girl. No, you want to kiss after this. That's insane. That's Okay. insane. กูเข้าใจละวัดกันที่ยอด follower ใช่ปะ Ooh. ได้ดิ เดี๋ยวกูจะหามาให้มึงเอง Damn, then I'll get that for you. มึงคอยดูกูก็แล้วกัน Yeah, not him going for the kiss though. That was insane. After you telling him that and he's mad about it, and now you're trying to resolve it with a kiss. Yeah. Damn. Oh, is this Rome or Raffy? Or Jack. Okay, it's Jack. Because of that, I was trying to figure it. ขอไหว้ด้วยดิ Ooh. Not may I join you. Imagine Ron coming. Seeing this scene, though. เรื่องดับเบิลแคสอะขอโทษนะ เอาจริง กูก็ไม่ชอบที่ได้บทนี้ เรื่องเงื่อนไขอะไรแบบนี้หรอกนะ Yeah. แต่กูก็เข้าใจสปอนเซอร์ เดี๋ยวนี้เขาวัดกันที่ยอดฟอล That's insane, though. I feel like that's so sad. แต่ Because กู of ก็ course เข้าใจมึงด้วย there might be people who have like the กูขายของ following and มา also ใช่ be ไหม talented, but just only basing on that or their popularity is insane. เบอร์ดิ And I guess like it also kind of happens when you get like the lead role in a series. At times, like RAFFY they give it a try, and if you're not like มึงยังอยาก they don't ช่วยกู like ใช่ไหม you, that doesn't mean like your show is bad or anything. But maybe they find something like you're not as popular, which is kind of sad when this happens to, you know, like ships and everything. thank you มาก Yeah. Girl, Jack is not gonna look at your way. I'm just telling you. In case you think about it. In case you are still trying to get him. Ooh, not from watching this. I mean, Jack didn't do anything. He went for him. Ooh, he's pissed. No, you've been upset. Why are you upset? ทุกอย่างคือแผนของมึงใช่ปะ What? อะไรของมึงอีกเนี่ย กูทำอะไร โอกาสมันเข้ามาหากูเอง มึง Yeah. แน่ใจเหรอว่าโอกาสเข้ามาหามึง Oh, เอง not him questioning มึงไม่ได้ไปขโม now. ยใครมา
I hope he didn't. มึงจะคิดไงก็เรื่องของมึง แต่กูจะบอกอะไรให้นะ ว่าถ้าโอกาสเข้ามาหากูแล้วอะไม่ว่าจะเป็นเรื่องแสดง หรือว่าเรื่องแจ็ค Damn. Girl, you're not กู getting ไม่มีทาง Jack. ปล่อยให้มันหลุดมือไปหรอก You're not getting him, but you understand. I think ไม่ he's ว่าโอ also กาสนั้น being kind of มึงจะไม่ delulu ได้ in มา that ความสามารถ sense. ของมึงเนี่ยนะ Ooh. Yeah, ความ that's สา kind มาร of ถอะ sad. ฝึกไปเดี๋ยวก็เก่งกันได้ มึง Shut เนี่ย off. ก็เชื่อเรื่องนี้ไม่ใช่หรอ To some มึงนี่ extent, ฝึก I'll เปิดแผน say. ให้ทุกวันอย่าเอาคนอย่างมึงมาเทียบกับคนอย่างกู Ooh, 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 กูมี girl. เป้าหมาย ส่วนมึง Yeah. มึงไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่ามึง And กำลัง it's ทำ only อะไร because he wants Jack. It's not like being like aside of that wants to be an ทำไม actor. กูจะไม่รู้ Not because your mom taught you what you want, but you never express it. สุดท้ายแม่งก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อยู่กับไอ้แจ็ค Shut up. พูดตรงๆนะ ผมแม่งโคตรผิดหวังในตัวมันเลย I mean, you've always been disappointed before when he did that โอกาส today. มันมาถึงแล้ว ผมไม่ปล่อยมันไปหรอก Damn. Raffy is really like, I'm going to get this man in a way or another. He's going to do like the dancing TikTok thing. Not first! Not by me, what? Insane. Oh, he's going to do like the couple thing to get more views. เชี่ย I love the Yeah, small continue. cameo. คุณตามเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ Oh no, he's going to promote it with Arnold, and Twice going to get pissed. Oh, okay, he's going to talk with him. At least he's not doing it behind his back. มึง กูว่า กูจะหาทำคอนเทนต์กับอาโนว่ะ Have we Okay. asked him? คอนเทนต์อะไรวะ Don't him say like we're going to do it. นี่มึงเป็นบ้าจากเรื่องละครคณะแล้วเหรอเนี่ย Yeah, sort of. กูไม่ได้เป็นบ้าเว้ย กูแค่มองโลกในความเป็นจริงอะต่อให้มันไม่ใช่ละครคณะเนี่ย กูก็ไม่มียอด follower เหี้ยหาอะไรนี่อยู่ดีอะ แล้ว Mm, ทำไมต้องเป็นอาโนด้วยวะ because they are playing the couple. ก็เดี๋ยวกูต้องเล่นละครเวทีกับมันใช่ปะถ้าเกิดจู่ๆกูกับมันมีกระแสขึ้นมานะเว้ย ยังไงคงไม่ต้องสนใจอะ คอน Mm. เทนต์ I guess I want คู่ to จิ้น lose to Okay. Raffy. ถูกแบบนั้นแหละมึง Ooh. Is he กู okay ก็เลย though? จะมาขออนุญาตมึงอะ At least he's asking. กู At least he's ขอ asking. ยืมตัวอาโน Not can I borrow Arnold? Insane. Is Boston going to twist this though? ได้ดิมึง โอ้ยตัว And also, like, Twice a good friend, and he also doesn't know how to say no. So I feel like it's a combination of that. เอ้ยตัว แล้วมึงกับอาโนเนี่ย Well, ถึงไหนแล้วอะ we did it the other day ก็ on the couch. เรื่อยๆอะมึง เรื่อยๆของมึงเนี่ย ไม่ใช่ว่าตอนนี้พวกมึงได้กันแล้วนะเว้ย I wouldn't be sitting in that couch after that though. ได้กันแล้วมึง เชี่ย I'll be like, can you จริ like งเหรอวะ clean โอ้ย everything? ตัว อย่าแซวกู งั้นตอนนี้มึงกับมันเนี่ยก็ เป็นแฟนกันแล้วเหรอ Well, that's complicated. ไม่รู้ว่ามึงแบบสถานะมันยังไม่ชัดเจนอ่ะ ก็ดูกันไปเรื่อยๆอ่ะ ช่างมาเถอะมึง อย่างน้อยก็ถือว่าคืบหน้าแล้วไง แล้วเป็นไงบ้างวะ Not how was it? ดีปะ ดีอะไรเหรอมึง ดีเปล่า ดีอะไรมึงไม่บอก Oh เป็น my วันแล้ว god. มึงจำไว้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้กูมาถามใหม่ดีไม่ดีอ่ะ Why so cute? I want to protect him though. Oh, fine art fair. Not him DJing in this fair. Oh wow. 150 พันล้าน Not him mad.
Oh, I love the color of this shirt. I want to see more Fluke though. I really like Fluke. I'm Boston's outfit though, I'm telling you. Please donate. They are definitely gonna sell that shirt on the store, on the MM store. I'm calling it. ก็เชิญได้เลยนะครับ ครับผมใครสนใจเชิญหน้าเวทีได้เลยครับใครสนใจไหมครับคนแรกตัวแรกเลยครับเชิญครับผมได้เลย Damn, it's really good. I wish I was that good. I want to learn someday. เสร็จแล้วครับ ขอบคุณมากครับ สแกน QR ตรงนี้ได้เลยครับ Oh, เรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รุ่นพี่เราวะไม่แน่ใจว่ะ กูเพิ่งรู้แน่ๆว่ามึงวาดรูปเก่งขนาดเนี้ย yeah. ก็เมื่อก่อนกูก็ฝึกจากแบบนี้แบบมึง แต่ไม่ได้วาด Oh, นานแล้วอ่ะต้องรื้อฟื้นหน่อยครับ isn't he study like พ่อ fashion หนุ่มของ design? ตัว วันหลังวาดให้กูบ้างนะเว้ย No, draw me some time. อาโนว่างปะ ตอนนี้เหรอ ก็ไม่มีลูกค้านะมันว่าง What is he gonna do? Like, งั้น มึงมาทำคอนเทนต์กับกูปะ คอนเทนต์อะไรวะ ก็เดี๋ยวมึงกับกูต้องเล่นละครด้วยกันใช่ปะกูว่าเรามาเรียกกระแสดีกว่า บัตรเราจะได้โซเอาไง not him asking him to ทำให้มึง convince him. ใครๆเขาก็ทำกันทั้งนั้นแหละ เดี๋ยวมึงอยากให้กูทำอะไรบอกเลย เดี๋ยวกูถ่ายให้ กูว่านะ เอาเป็นโมเมนต์ตอนที่เราเดินดูบูธกันไหม ว่าดีมึงว่าไง ได้หมดเลยมึง แล้วกูต้องทำอะไรบ้างอะ มึงตามกูแล้วกันนะ Is Jack going to be jealous though? สวัสดีครับผมวันนี้นะครับเราอยู่กันที่สินกาแฟถ้าเกิดใครเป็นสายดื่มเนี่ยต้องห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าเรามีบูธเครื่องดื่มที่มีทั้งเหล้ามีทั้งเบียร์ Not a และที่ whiskey พิเศษที่สุด what? นะครับบัคเก็ตครับผมนี่แล้ววันนี้นะครับ Oh my เราทั้ง God. สองคนเนี่ยได้สั่งบัค That's เก็ a ตมาลอง huge กัน bucket. เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับเฮ้ยตัวแป๊บนึงนะเว้ยมึงเดี๋ยวตอนที่เราดูดเนี่ยเราดูดพร้อมกันนะแล้วมึงก็มองตากูนะ อ๋อ ได้ ส่วนมึงนับนะเว้ย Yeah. Is Joa going to be okay with this? 2 3 Yeah. และตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันที่บูธเครื่องประดับครับผมนี่เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเลือกสร้อยให้อาโนเดี๋ยวกูเนี่ยจะเลือกสร้อยให้มึงนะแล้วทีเนี้ยพอกูใส่ให้มึงใช่ปะมึงก็มองตากูเอาแบบโมเมนต์นะเว้ยแล้วเดี๋ยวกูจะบอกให้มึงเนี่ยใส่ให้กูกลับเลือกให้กูกลับด้วย At least he's not being like a sneaky about it. Like he's แล้วตอนนี้ asking นะครับ to. ผมเนี่ยก็จะเลือกสร้อยให้อาโนครับผมอันไหนดีนะกูว่าอันนี้ดีกว่านี่ เฮ้ย เจ๊ดู มาถึง เท่ Oh, no, หล่อ Raffy นี่เท่ปะ looking. nice Yeah. People are shipping them now. Ooh. เดี๋ยวเลือกให้บ้างดีกว่า โอเค Well, if that sells the tickets though. อันนี้ละกันนะครับ เฮ้ย ดูดิ เดี๋ยวลองใส่ดูก่อน มึงทำอะไรกันวะ No, what are they doing? ทำไมต้องถึงเนื้อถึงตัวขนาดนั้นด้วย No, why are they being so touchy? Someone You're said nothing that, though. ไอ้ดีเลยกลายเป็นแบบนี้ไง I don't blame him for that though. I'll be mad too. Girl, you cannot say Yeah. anything about Chop this me. though. ชอบมาก กูเข้าใจนะเว้ย แต่มันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะ Ooh. วิธีอื่นมันตั้งเยอะตั้งแยะอะ Like what? We need another sponsor if you want.
But we're not getting any. Oh, now he's drinking. See? I don't think he ever quitted drinking. Wasn't he like in rehab? Or maybe it was because of like substances? เอาแบบนี้ขวดหนึ่ง Ooh. Are we talking? No. มึงกับดีนนี่ไงวะ จะเป็นยังไงก็ไม่เกี่ยวกับมึงป่ะ Damn. ใช่ Well, ไม่เกี่ยวกับกู we couldn't even make a small แต่ถ้ามึงกับ conversation. ดีนกลับมาคบกันแล้วอ่ะ มึงก็อย่าให้ความหวังลาฟี่ได้ปะ I don't blame him for that because he did that. ก็อย่าไปให้ความหวังเขาดิ He did that. Even if, you know, like, Ruffy's kind of delulu, he kind of did that to provoke Dean before. So, I don't blame him for that. มึงชอบลาฟี่เหรอ Damn. He likes him, though. I feel อันนี้ bad. ก็เรื่องของกูเหมือนกัน กูว่าเรื่องเนี้ยมึงควรคุยกับลาฟี่นะ ไม่ใช่กู No, but it's also on him because he did lead him on. He did that. So, it's fair, kind of. But at the same time, they are nothing, so เรื่อง I also ขอเตือนมึง understand ไว้อย่าง that. ละกัน ถ้ามึงจะเอาใครอ่ะ เลือกสักคนเนี่ยอย่ากัก Mhm. ไม่ได้ที่นี่วะ He spitted facts though. Cause you know, like I've seen people saying like Dean is a problem, but Jack is also kind of messy. He's getting all possessive and you know like jealous when they are nothing. And he also said like he needed time to figure it. Damn, Boston is ไม่ดื่มคนเดียวอ่ะ เซ็งๆนิดหน่อยอ่ะเดี๋ยวต้องหาตัวช่วย damn. หาตัวช่วยเลยเหรอ เราดื่มเป็นเพื่อนได้นะ Sure, Yeah, sure. Sure. Ooh, ช่วยได้ girl. จริงเหรอ Girl. If they get involved, that'll be insane. จริงดิ I mean, he's serious. single. Not your แก้ mind. เซ็งได้ก็โอเค ดู Girl, ก่อนได้นะครับ girl. They're about to steal your man. You should be worried about Boston and not Jack in that sense. ที่สะสมกระเป๋าผ้าตามมิวเซียมได้เหรอ มีของโมมาด้วย ใช่ เพิ่งไปนิวยอร์กกับที่บ้านมาช่วงต้นปีอ่ะ เฮ้ย จริงป่ะ ช่วงต้นปีเราก็อยู่นั่นพอดีไม่งั้นเราพาเที่ยวแล้ว เสียดาย That could เนาะ have been your tour guide. He was ถ้า with ได้ his เที่ยวกับ mom บอส though. ตันคงสนุกน่าดู Uh-huh. แต่ชอบป่ะ ชอบนะ นิวยอร์กแม่งสนุกดีอะ No, he's talking about him. หมายถึงเราอ่ะ ชอบ Uh-huh. ป่ะ You know, for someone who's interested in Tua, he's looking around a lot, I'll say. Well. Oh, poor Rome. เดี๋ยวเสร็จงานวันเนี้ยกูไปส่งมึงที่บ้านเหมือนเดิมนะ ไม่เป็นไรก็ได้นะมึง เดี๋ยวมึงต้องถ่ายคอนเทนต์ไก่ดีนต่อไม่ใช่เหรอ ไม่เหนื่อยเหรอ ไม่เหนื่อยหรอกมึง ไอ้ดีนมันตลกดีนะเว้ย คุยเก่งด้วยอะYeah, he talks a แล้วช่วง lot. เนี้ยมันอยากเป็นคนดังเหรอวะ Well, it's more because of what happened with the God. sponsor. อะไรทำนองนั้นน่ะมึงนั่นเองแล้วมึงโอเคใช่ปะถ้ามึงไม่สบายใจหรือว่าไม่อยากถ่ายแล้วอ่ะมึงบอกกูได้เลยนะ I think he เดี๋ยวกู doesn't ไปคุยกับดี care นให้ really. It's more you, babe. ก็ไม่เชิงไม่โอเคนะเว้ยทำได้ อีกอย่างนะ ถ้าคลิปมันแมสขึ้นมา มันก็จะช่วยทำให้เราขายบัตรละครเวทีได้หมดด้วยไง Mhm. You know, he just sees it as an opportunity. But he's the one who's kind of not okay with it. หน่อยมึง Not as sharing food. คือผมไม่ได้หึงมันไก่ดีนะ แต่พอเห็นแล้วมันรู้สึกแปลก That's jealousy. ๆเข้าใจผมใช่ปะ That's jealousy. If you don't want to admit it, that's jealousy. Ooh.
Not us at the back of the เก็บของเสร็จ building. แล้วนี่ กลับได้แล้วปะ Also, we head out. Is Rome going to Well- stop him? จำไหนได้บ้างอะ Boston is, like winning in this life. สตูแล้วปะ Ooh. Damn. They could have given us. No, oh, damn. Oh my god. Oh my god. ไอ้ลง Girl. ทำเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย มึงอะไรแต่ไปเหี้ยอะไร I mean, ไหน they're บอกมึงช not. อบแจ็คไง แล้วมาจูบกับเพื่อนมันเนี่ยนะ I mean, he also slept with you, Oh, even no, though I he don't likes know. Jack. แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรวะ มึงอย่าลืมดิ มึงกับกูไม่ได้เป็นอะไรกัน Yeah. Girl, we could have gotten it. กูเป็น But I เพื่อน also ไง understand. เพื่อน แค่เพื่อนเอากันอะแล้วมึงยุ่ง Oh, เหี้ยอะไรกับ damn. วะ Oh my god. Damn. Things have Aw. escalated so quickly. He's like, oh damn. ได้กัน แล้วมึงอินนี่เอง Ooh. Girl, don't you say that. โอเค ถ้ามึงอยากทำตัวไร้ค่ามากอะมึงก็เอากับไอ้เหี้ยเนี่ย Boston should be used to this though. Oh. และไฮไลท์พิเศษของหนุ่มน้อยตกน้ำในวันนี้นั่นก็คือ Oh, it's like throwing water. ขอเสียงปรบมือให้กับโรมิโอและโรมิโอ We're doing a lot for our university play, I'm saying. Someone's jealous. Well, 3 people are jealous in this episode. You know, like, Tua also needs to learn how to say no. Because I feel like he doesn't want to be a burden or seen as someone who is too, like, sensitive or that he overthinks things. But it's worse for him because he's the only one feeling bad about it. Instead of talking to Dean or Arnold and saying like he's not okay because he feels this way. Maybe we'll see how he deals with it through this episode. Damn, they're really selling it. โรมิโอแอนโรมิโอด้วยอ่ะ Uh-huh. เตรียมปั่นแฮชแท็กอาโนดีนได้เลยพวกมึง They're Arnold Dean. Insane, girl. Yeah. Ooh. Girl. Yeah, I knew he wasn't going to be okay. Oh. Will Arnold notice? Or Tua? Or Dean? Ooh! Not deep provoking Jack, no. ทำไมไม่เข้าเปลี่ยนในห้องน้ำดีๆอะ ทำอย่างกับมึงไม่เคยเห็นนะ ทำไมวะ มันกลัวใจไม่ไหวเหรอ คอนเทนต์ที่มึงทำกับอาโนอะว่ามึงเลิกทำเถอะ มันไม่ช่วยอะไร Why? Why? เปลืองตัวเปล่า เบ๊บมึงกำลังพูดในฐานะแจ็คพุ่มกับ Uh-huh. หรือว่าแจ็คที่กำลังห่วงแฟนเก่าอ่ะ Uh-huh. Call him out. ผมพูดเพราะเรื่องงาน Uh-huh, sure. อีกอย่าง ไอ้ตัวมันชอบอาโนไม่ใช่ Yeah, เหรอ but we asked him มึง though. ทำแบบนั้นมันจะรู้สึกยังไง กูคุยกับมันแล้ว แล้วมันก็โอเคด้วย Yeah, but I also แล้วมึง think กับ like แจ็ค you should know your friend Mungkin and ya, know Wak. when he's not like good at dealing with the no, with rejecting people. เห็นไหมแจ็ค สุดท้าย มึงก็แยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวไม่ออก Yeah, he kind of said that before to him, which is insane. แค่กูทำคอนเทนต์แค่เนี้ยมึงยังอินขนาดนี้เลยอ่ะ
Yeah, you can pretend all you want, but กูบอกมึงแล้วใช่ไหมแจ็คกูจะเอายอด follower มาให้มึง นี่แหละมึงนิวดีน ooh. Damn, they're leaving us like that. Ooh. ในฐานะ Not the cut. พวกกูต้องจูบยังไงอ่ะคนดูก็ถึงจะรู้สึกอ่ะ แล้วแบบนี้กูจะโดนร่วมกับสังเกตปะวะไม่หรอกมึง เป็นเพื่อนกัน Sort of. อย่างนี้ยแหละตัดกันไม่ขาดอ่ะนี่ไงก็ไอความสัมพันธ์จากเอาเพื่อนไปเป็นแฟนไงมึงมันไม่มีทางเวิร์กหรอก Damn. มึงชอบเขาเหรอ พีทสุขสันต์วันเกิด That's นะ like growth. แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ได้เห็นมึงหูกูด้วย Insane. If it was the first episode of Only Friends Dream On and things went crazy, I'll say. So I'm going to start with RAFFY and Rome. Yeah. So we're seeing that Rome is already having feelings for him. I do wonder if he got interested before we got, you know, like them having like their first hookup. I wonder if Rome has seen RAFFY around and he decided to take his opportunity and, you know, like start this like sort of agreement. But yeah, but we're also seeing a bit of him in the sense like the dad is kind of pressuring him to, I don't know, to be a successful DJ. Maybe it's that. And also yeah, like he was comparing him to Jack, which is insane because he kind of said like he shouldn't be helping him out, but at the same time he's saying like, oh, Jack knows his priorities. I don't know, it was a weird conversation, I'll say. And also him feeling jealous for RAFFY because RAFFY's still trying to get Jack, even though we know that it's not going to happen. Or I doubly think that it's going to happen. And also for Boston. Boston doesn't care, you know? Like, if he actually liked Tua and didn't want to get involved with anyone, like, I'll believe it, but, you know? And it's also crazy that Rome is like, why don't you like Jack? Like, why are you going after Boston when he also did that with you? Like, he slept with you and he wasn't sleeping with someone else before. Like, the person who said like he couldn't make it or something like that, like he already had like sex friends here and there. But the person like he wants to date for real is Jack. That's the only difference. So yeah, so things are getting complicated and RAFFY's kind of like has a point, like they are nothing, but the thing is like he's having feelings for him and not Boston pointing it out, girl. Insane. The punches and everything, Rome was having it. I like Rome. I feel like he shouldn't also like be throwing things to RAFFY or saying like, oh, in the end you're just like nepo baby or whatever is it, which is crazy because firstly he kind of accepted that, you know, like you cannot choose your parents and maybe like you should talk to your mom about what you actually want to do, like maybe you're scared about it. He was kind of supporting him in that sense or defending him, saying like, I know that that's not the real you, it's just the version that your mom's kind of wants, which is insane. And as for RAFFY, he's so Lulu. Like, of course, I also give it to him because Jack did lead him on, as Rome said. Like, he did lead him on, even though he doesn't want to admit and he wants to play like he's all the victim here. He's not. He did lead him on. So, of course, he'll be kind of the Lulu, but it's like, girl, you should realize what's going on at this point because the fact that you tried to take Dean out of the picture and you couldn't do that, but indirectly because of your mom's reputation or this sponsor liking her, they are not seeing your talent. They are just seeing you as someone that they kind of like because of your mom, which is sad. And you also say like you're not really happy to get like this sort of like sharing the role, which I guess like it's better for Dean because he's not completely a substitute. But I do wonder what are they going to do with the character that RAFFY was supposed to be playing. Are they going to share that as well? Maybe. I don't know how they're going to sell these though. Like, what is this, like a new interpretation of Shakespeare's play and Romeo with two Romeos, different personalities? Is that it? So yeah. And now moving to Jack and Dean. Yeah, Jack, you know, the thing for me is that we know that Dean is kind of like intense. He's like kind of crazy and also sassy, and he has like no shame to do things. He's kind of a manipulative as well.
but Jack also at the same time, because the fact that, like, when the play kind of started, Boston got into the picture and Dean tried to convince him to not hire him or to let him go before things get more complicated because of Tua, but he chose the play over his friend. As a director, I kind of get it, but at the same time, you weren't really thinking about that much because neither Jack or Dean did much to protect Tua from Boston, I'll say. It was Arnold doing more than them. And then also, like, this sponsor thing, he stated that he didn't like it. He prefers, like, like the actors having their own thing and going through auditions, like them getting recognized for their talent and their hard work, not because, oh, you have like this much followers or whatever is it. And like, we can apply this to how kind of like ships works or the series that we've seen at times, because it's sad when we like maybe a couple or an actor, but unfortunately they don't get like another opportunity until later on, or they have to move to another company to get their opportunity. It's kind of sad to see that, but it's kind of like reality maybe as to how the sponsor kind of plays into all of this. When we like see like, oh, I really like this couple, why are they not getting a show together, or they are only acting as the second leads? It's really sad. I also hate that it's, I don't know, it's this base of their popularity or how many people like them. Kind of insane, but it's kind of reflecting the reality, I'll say. And also how nowadays, like, people who are not really into acting, or they started later, or they are celebrities sort of, or influencers or something like that, like they get roles that other actors have to kind of fight for. So I guess like it's a very, or nepo babies in this case, like famous actors who have these children and they get to act because of their connections to their parents and the industry. So it's a very interesting talk. And yeah, like Dean was like, okay, you want the followers, I'm going to get them for you. And I appreciate that at least he asked to, although if he's his friend, he should know, kind of see that Tua is not really okay with it, but also has to, he has to evolve and make others understand that he's not okay. Like, he has to speak out when he's not okay with something, and I guess it's because of his nature of him being introverted and also not wanting to kind of impose his own beliefs into others. So he's respecting the other people, but at the same time it's hurting him because now he feels jealous about Dean and Arnold, even though like we talk about it, like he asked Arnold before, but he's feeling bad. So yeah, it's going to be complicated, this situation now. And Jack's not saying like, hey, like we shouldn't do all of this, which is crazy when he was doing a lot before with RAFFY and kind of like rubbing it into Dean. So now that we're in kind of good terms, now it's crazy that you say like, no, as a director, I see that this is not good. And also he said like, he didn't say it with words that he loved Dean. In the previous episode, he kissed him and that's it. And it's insane. And it's like, I don't know, I feel like you don't know how to resolve your conflicts or problems by kissing him, because that happened in the previous episode. And now with this, when Dean was so mad, he kind of wanted to calm him down with a kiss. And it's like, girl, we're having a conversation. Like, at least be honest with him, like be straightforward and don't like twist things, kind of, because that's the thing about Jack, that I don't feel like he's that like honest with things, or it gets to a point where he gets mad. And also with him being in rehab or whatever, is it like, why is he drinking? I don't know if it's because like it was supposed to be like him having like alcohol problem or maybe pills, I don't know. Maybe we'll figure that. But yeah, but Dean is kind of provoking him and not him saying I'm going to be the new Dean that you need. Yeah, now we have to talk about Arnold and Tua, because damn, the first part of the episode was kind of intense. It was funny because I was like, okay, Tua is kind of like stating that he likes him, like he's being honest after what happened. Arnold didn't really want to talk about it. He kind of wanted to run away, but at the same time he at least told him that I'm not sure about this, maybe give me some time. But at the same time, Tua was kind of impatient, and not him touching him like that though. I feel like, oh, this is kind of the figure, but then we went for it. So the thing is that it's not because Tua is a guy that Arnold is trying to figure if they should move on to the next level or not. It's because they are friends before that.
And for him, he doesn't want to make things awkward if they don't end up, like having a lasting relationship or something like that. So I kind of understand his point, but at the same time, I feel like you shouldn't lead him on or do too much if you're not going to say it. Because Tua has already been in this position kind of with Boston, or at least that's what I'm guessing. Because we see brief moments, so we only saw like 2 moments, right? Like when they met, when they had their first time, and he was like his first ever person. So I don't know if at some point Boston made it clear, like with Nick in the beginning, like he said, like, oh, we're just like this, and if you want something more, we're not seeing each other again. So I don't know, it kind of feels a bit of like Nick's situation in this sense, but Twice not like Nick. Like he's not as creepy or kind of a stalker in that sense. But the thing now is that we have to remember that Twice lying to Arnold and saying that the play is paying him while it's Tua's money that's doing all of this. So I think that that's going to come around in the future. I don't know if it's going to be through Boston or what is it. And now also another thing that what I said, I think in one of parts of the episode, I was like, oh, I want to see more of Luke. I think it's Pete, his name in this series. So he's after Rome. It'll be insane if he kind of betrays RAFFY to get to Rome. That'll be insane. But I also wonder if that's going to trigger kind of like, or make RAFFY go for Rome just because he doesn't want to give it to Pete. That'll be insane though. So yeah, so ARNOLDTUA, I really like this couple, but I'm seeing how, like their dynamic is going to be like. But at the same time, I don't know, is Boston going to be like a main point, or the thing is going to be Arnold not making his mind up, or Tua not saying and speaking out and saying like, hey, I'm not okay with this? Because I think like that's their problem as a couple, because we're seeing how each couple has their own issue. Jack and Dean, I feel like it's more about their pride, and also they don't really know how to resolve their problems, while Roma and RAFFY is also kind of like their pride and ego in a sense.